Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo Studio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphala phambili ngale ntlwa. Naturally, as a leader myself in the structure, that draws me to a point of wanting to know which cases, who are handling this case. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba usekela mlawuli wa-IDEC u-Advocate Peter Serunye walumkisa ngongabikho kobungqina obuphathekayo kwityala kwinyewe kaMukwele eyakhokelele kubanjweni kwentloko yecandelo lezobuntlolo njengele Dumisani Khumalo namanye amagosa aphezulu. To usher the president out by the president hereby reiterates his full confidence in. I'll remain after the session in case you do have questions after the president's departure. Umkhondo wesizwe phathi ubhengeze utshintsho kwizikhundla eziliqela eziquka ukuguzulwa kukaNkosinathi Nhleko njengosihlalo wesizwe weliqela ngoko nangoko. Kwezemidlalo iBanyana ijamelene nomdlalo weWAFCON ekunyanzelekileyo uphumelele ngentsimbi ye-10 ngokuhlwanje neBurkina Faso eCasablanca. Malona Makhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Ikomishoni kaMadlanga ive ukuba usekela mlawuli we-IDEC u-Advocate Peter Serunye walumkisa ngongabikho kobungqina obuphathekayo kwityala kwinyewe kaMukwele yakhokelele kubanjweni kwentloko yecandelo lezobuntlola unjengele Dumisani Khumalo namanye amagosa aphezulu ebekwityala lorhwaphilizo nobuqhophololo ngokuchongwa kaBrigadier Dineo Mukwele. Esi silumkiso kubonakala singazange sananzwa kwaye ubungqina bubonisa ukuba le nyewe yaxaxanyiselwa enkundleni ingakulungelanga ukufakwa kumqulu wamatyala. Uphando lukaHlatshwayo lwaqandusela ekubanjweni kukaMukwele unjengele Dumisani Khumalo namanye amagosa aphezulu amahlanu ngamatyala orhwaphilizo nobuqhophololo nyakenye. Kodwa usekela mlawuli we-IDEC u-Advocate Peter Serunye uxelele ikomishoni ukuba uphando lwaqhutywa ngokukhabana nemigaqo yangaphakathi kwe-IDEC. Uthi yamxaka naye lenyewe ukuba yenzeke njani. Consistent with the practice that I described above, I had no prior knowledge of this matter. Out of concern, I inquired which group was responsible for it. No one appeared to know, at least from the people that I was talking to, no one appeared to know which DDPP was responsible, which I found unusual, since every matter is headed by a DPPP as its project owner. Uhambise wathi nale yokusingathiswa komtshutshisi ongenamava uphando olukhulu wayibuza. As I'm inquiring, I'm then told that Advocate Joy Tlatshwayo, who was one of our junior state advocates, and who was at the time reporting to me, or reporting to my group, and who without belittling her or anything, she was amongst the most junior in the office. I'm told she's the one who's handling this case. It seems that Advocate Paul Lowe would have been the DDPP responsible for this stream, because I think you said intelligence. He was responsible for that. Indeed, Commissioner. U-Advocate Serunye uyibethelele ukuba kwakungamelanga ukuba lisingathwa ngumtshutshisi ongenamava ityala eliphezulu kangaka engabekwanga esweni ngabangaphezulu kunaye. Ukwathe nkqu nabika kuye uHlatshwayo wayengenalwazi konke ngoluphando. Umongameli Cyril Ramaphosa ulumkise ngelithi urhulumente akazuhleka nanye nezihlekisayo nezijamankungwini ezilibazisa ukwenziwa kwamaphulo eziseko zophuhliso. Umongameli ukuthethe oku ngethuba kuvulwa ngokusesikweni isibhedlele sesithili King Nyabela eMiddleburg eMpumalanga. Kulindeleke ukuba esi sibhedlele sixabisa i-1.6 billion randi sizisa inkonzo zempilo kubantu abayi-240,000. Kunikwa imbeko kwigorha lesizwe samaNdebele kaNzuza ukumkani Nyabela kuthiwe ngaye esibhedlele sinebhedi eziyi-220 esiza kuzisa inkonzo yempilo esemgangathweni. This hospital is clean, is fast. If you come here, we want the police. That doctors give you fast. Far from home, yes, because transport is 18 rand when you come here, 18 rand to go back. So that is why people didn't want to come here.
Ulwakhiwo lwaso lwaqala ngo-2017 ze liphulo lolwakhiwo lwajongana nemingeni efana nolibaziseko nokuntinga kwendleko. And roughly close to 1.6 billion. You can see that there is value for money. It is a state-of-the-art hospital. Know that every year, because of inflation, will adjust also the cost of building of any infrastructure. The truth of the matter is that the population of South Africa is growing faster than our facilities can carry. That we've well established. It's for this reason, apart from this hospital that is being opened today, we have submitted to Treasury a list of 11 hospitals. Mongameli Ramaphosa usebenzise lithuba ukulumkisa isijamankungwini eziphazamisa amaphulo olwakhiwo. The challenges during the early construction stages with the so-called business forums, the construction mafia who disrupted the work. There were also legal challenges with contractors. We must be clear that acts of intimidation and violence relating to the construction of public infrastructure will not be tolerated. Mongameli ukwabongoza abasebenzi bezempilo baziphathe ngenkathalo, uvelwano nenhlonipho izigulana. Ingqina lenkundla kwityala lokuzama ukubulala likaVusimuzi Cat Matlala nabanye abane lithi umrhanelwa uMusakekana wayengenazo iimpawu ezibonakalisa ukuba wabethwa ngamapolisa. uKenel Tumelo Tsotetse benikezela ngobungqina kwityala apho Kekana atyhola ngelithi amapolisa aye ophula umthetho ngethuba embamba ngonyaka ka-2024. uKekana uyinxalenye yetyala elichophe kwinkundla ephakamileyo eRhawutini kunye noMatlala uTsakani Matlala uThixo Mabusela kunye noNthabise Nzama. Umusakekane uye wanyanzelisa kwelokuba waye waxhatshazwa ngamapolisa ngethuba ebanjelwa ukubulala injineli uAmend Swart, kodwa abakwantsasana bathi ngamampunge odwa lawo ngoba baye bamphatha ngononophelo. Qala akakhuluma iqiniso. You don't agree with it? Awuvumelani naye? Cha, ngoba ngemva kokuthi a complain yime ngathi bamshintshe amakhafu bawafake ngaphambili. uKekane utyhola ukuba wabethwa ze wanyanzeliswa ukuba avume ingxelo zamapolisa ngethuba ebanjwa. Umsolo waphinde wabuya e8 and akukho lapho asho khona ukuthi ushayiwe amaphoyisa o nasebusweni akukho lapho ayibonakalisa khona izimpawu zomuntu oshayiwe. Ingqina langaphambili uCaptain Phimi Sigubela uchazele inkundla ukuba uKekana waye wafumana unyango emzini wakhe emva kokugabha igazi. Sensikile ke fihlile le yena ko house number 34 5th road azanka atloga mothoko raka until a check ambulance. From the time that we arrived at the scene at number 34 5th road, accused number 1 did not leave my presence up until he was transported out by an ambulance. Captain Sigubela denied that he was ever brought from 8th road to 5th road in an ambulance in the manner described. You don't agree with his evidence? Ityala limiselwe umhla wama-31 kwinyanga kaAugust ukuze abetshutshisi balungiselele ingqina elizayo. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. I-MK Party ibhengeze konondaba eThekwini namhlanje kulandela utshintsho kwizikhundla zeenkokheli eziphambili zeliqela. uNkosinathi Nhleko ususiwe kwisikhundla sakhe sokuba ngusihlalo weliqela ze uGqirha John Hlophe asuswe kwisikhundla sokuba ngusekela mongameli wokuqala walo mbutho kodwa sigcine sobunkokheli eParlamente. Hereby also relieves Dr. John Hlophe of his responsibility as First Deputy President of the Mkhonto Sizwe Party. This is done with immediate effect. However, colleagues, Dr. John Hlophe will remain as party leader in the National Assembly. He will lead the Mkhonto Sizwe caucus consisting of 58 members. The President hereby also relieves Ms. Nomsa Dlamini, our DSG, of her responsibilities as Deputy Director General. This is done with immediate effect. The President hereby appoints
the Apostle Mxolisi Phakathi as National Chairperson of Umkhonto Sizwe Party. This is done with immediate effect. The President hereby appoints Mr. Duduzane Zuma as the first Deputy President of Umkhonto Sizwe Party. The President confirms that Comrade Tony Ngeni is still the party's second Deputy President. Ibhanka yeposi imemelela kubaxhamli bezibonelelo abasasebenzisa amakhadi SASSA agolide ukuba baguqukele kumakhadi amnyama webhanka yeposi ngokukhawuleza njengoko inyoba yokuguqukela kula makhadi amnyama selisecicini lokuvalwa ngomhla wama-31 ku-August. Ukunamba banzi kulomba sithetha negosa eliyintloko kushishino lwebhanka yeposi uThamsanqa Gcele. Sibhotise mnumzana, kutheni kubalulekile kangako ukuba abantu batshintshele kula makhadi amnyama ebhanka yeposi? Sicela ukubingelela, sicela ukubonga ukuthi simenywe and ukubingelela abantu abadala emakhaya. Okokuqala sicela nje ukuthi sibonge bonke laba sebeshintshile amakhadi abo bawenza i-Post Bank Black Card badlulile ku 1.5 million. Laba baseleke siyanxusa ukuthi ke isikhathi sokuthi bashintshe siyasondela. Unqamla Juqwethu umhla 31 ku-August siyanxusa ukuthi basondele bazoshintsha amakhadi abo. Bangalindi kuze kushaya umhla 31. Bafike kuyimanje. Zintoni ke onke ezidingekayo kuluntu ukutshintshela kwibhanka yeposi yayo bangalifumana kweziphi indawo uncedo? Into esidingayo nje kuphela ukuthi umuntu afike nayo yilo sibiza nge-smart ID noma iyona le lily green noma le i-ID le yesikhashana musalinde yangempela. Sisi ufika naloko njena onakho ufikele ezitolo esebenzisana nazo oShoprite, Pick n Pay, uBoxer nako Spar. Kodwa kubalekile sikushoyo ukuthi hayi zonke izitolo ukuthi ziyakwazi ukushintshela. Okubalekile ukuthi ukwenze kuqala ukuthi uqhafaze nje inamba esinayo yokucheck ukuthi isiphi isitolo eseduze nawo esikwazi ukuthi sishintshe. Lokho sicela ukuthi umlaleli akwazi enze *120 *355# abese yasho ukuthi uphuma kephi indawo emva kaloko sobe sesiyamSMSela ke indawo eseduze nayo. Niwenza lula lo msebenzi kwabo ke ngokuba nophosana nolulwazi ngaba zithini iziphumo xa udlule umhla lo ke-31 ku-August bengayenzanga lenguqu? Hey usenkingeni ngoba fanele ube nekhadi ukuze wazi ukukhipha imali yakho angithi. Into esicelayo nje kubalaleli nabahola imali ebonelelo ukuthi awukwazi ukuthi ungakhipha imali ungenalo lelo khadi ke mase kudlula umhla 31. Yikho sinxusa ukuthi usondele kusemanje isikhathi sisekhona ungalindi kuze kushaya isikhathi lesi esifike egcineni. Uma ngabe kushaya ke isikhathi lesi sesibekiwe ungakafiki uma sofanele ukhipha imali ke sefanele ukuqala kuthina futhi ukuthi ukhiphe utholele ikhadi ukuze ukwazi ukukhipha imali yakho. Abantu kabathi bafumana imingeni bangaqhagamshelana nePost Bank njani? Okokuqala nje ukuthi usondele kuzona lezi ndawo esikhuluma ngazo lezi tolo kukhona abazokwazi basize ngaphakathi. Uma ukuthi mhlambe khona uhluleko khona ngalapho ungasithinta kwinamba lethu ekuyiyona esibiza nge-toll free yamahala. Leyo number u-0800 53 54 55. Sibamba ngazo zozibini mnumzana Gcele ixesha lakho. Siyabonga. Umphathiswa wezemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso uDean McPherson umele ukuphefumula kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni nalapho umgaqo-nkqubo wokubuyiselwa komhlaba uhlatywa imibuzo iDemocratic Alliance, iAfriForum neInstitute for Race Relations. Oku kuvakaliswe nguJaji Vincent Saldanha noogxa bakhe abachophele lo mba. Akanye usuku olude beliza kuqokunjelwa umba wokuba umphathiswa Dean McPherson omele ukuba ngumphendulo wokuqala kulomba uza kuphefumula kusini na uvelile. Ommeleyo igqwetha uAdvocate Anton Ketsuthe ukuba kuzana iphina imiba yezomthetho ngakuMcPherson unoxanduva lokumkhusela, kodwa akukho maphepha enkundla adandalazisa uluvo olushicelelweyo lukaMcPherson kucwaningo lokubuyiselwa komhlaba enkundleni. Ke inkundla ivakalise ukungaqini komnqwazi ngoko. My sense is that your client has taken a political decision. No, with respect. And he's welcome to do that. But there's also a legal issue that arises in this matter, which any court would have appreciated the assistance of the minister on the legal issues. But it's his choice. Kambe ke uKetsuthe ukuba kukho imibuzo ulungele ukuphendula. He makes it clear that he's here to assist the court in whatever way he can. If he made a political decision, then he wouldn't have made that offer.
Lo gama ijaji uSaldana uMengxi egxininisa umthetho ongqengqwa amele ukungqamana nawo uMcPherson. He's a member of the executive who's going to be responsible for the implementation of this act. At the very least, this court would have wanted him to assist the court as the executive authority on the legal issues. Ukanti ke ukhetho uxelele inkundla ukuba uza kukhe ayokungqobanisa inhloko ashukuxele umbano uMcPherson phambi kokubuyela enkundleni ngoLwesithathu. Masiye kwimozulu. Ukuphakama kwenkwenkwezi kuqala konyaka omtsha ndivumele ntino okanye ezinirhamlise qikelelo lwemozulu yangokuhlanje imvula nomoya ngokuhlwa yaphela mbukeli into okubana noko lithe rhulele ngamafu kwindawo ezininzi ke mbukeli kanti naphako Bloemfontein noko Twekwini kuyaphawuleka mbukeli into okubana noko lithe rhulele ngamafu imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into okubana ngenjixuku xa zizibhaxu zenkungu ezasilindela phako Richards Bay naphako Mbombela into ethi ke uba ngabe uyaqhuba qiniseka into okubana uqhuba ngononophelo liqhubeke ke mbukeli lithi rhulele ngamafu phaa kwindawo eziko George naphaka lokhu ko Springbok chunce mbukeli sijonge kuyaphawuleka into okubana uSouth African Weather Service kuphe isilumkiso ngokuhlwa uba singalindela umlilo wamadlelo kwindawo kaloku mbukeli ziphako Appleton into ethi ke mbukeli ba uyaqhuma qiniseka into okubana uqhagamshela namagosa kaxakeka nomoya ke mbukeli obhudlayo nolatyuzayo phaa kwindawo eziko Kapa lodumo into ethi ke funeka uqaphele ngalo lonke ixesha ngokumbukeli sawujonga amaqondo bushushu kuyaphawuleka into okubana phako Gauteng phaa kaloku ko Springs ku-21 kanti ke phaa eJohannesburg bengu-3 no-23 kanti ke mbukeli ichungcembe sijonge phaa kwiphondo laseLimpopo kwaMusina ngu-28 kanti koThayondungu 9 no-27 koGiyani ibe ngu-11 no-28 kanti ke uPhalaburwa nakhona babambene ngamanqaku ngo-28 eMpumalanga liphumelelanga phaa koSikhukhuza ngamashumi 30 kanti koMbombela ibe ngu-8 no-25 phaa koMashishini ibe ngu-5 no-21 chungcembe sibheke ke mbukeli phaa KwaZulu-Natal emazweni khona ke ngu-16 no-28 khona phaa ke mbukeli eThekwini ibe ngu-25 no-14 chungcembe sijonge mbukeli phaa kwiphondo laseMpumalanga komthatha elithathayo ku-9 no-27 eQonce ibe ngu-14 no-29 kanti ke libandi kakhulu ke mbukeli ngo-1 phaa koMoletswayi emakelisweni kuyaphawuleka mbukeli into okubana noko ngu-12 no-27 eOutram ibe ngu-9 no-30 eGeorge ibe ngu-12 no-23 chuncembe mbukeli isipinyene phaa kwi-Northern Cape kuyaphawuleka mbukeli into okubana ngu-4 no-23 liphole naphaka ngo-DR ngu-6 no-25 eKimberley ngu-6 no-25 kanti ke mbukeli eFreystata kwindaba ezixananazileyo ngu-3 no-20 phaa uFritsburg eVelcom ibe ngu-24 siqole siqongqothe ke mbukeli ngomhla koloni kuyaphawuleka mbukeli phako Vryburg nguye u-25 no-20 satsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni iXhosini. Ibanyana Banyana ijamelene nomdlalo weWAFCON ekunyanzelekileyo iwuphumelele ngentsimbi yeshumi ngokuhlwanje neBurkina Faso eCasablanca. Kudingeka liphumelele iqela lesizwe ukuze ligcina amathemba kuya kwi-quarter finals netumente yendebe yehlabathi. Okemva kokuba libethwe iTanzania ladlala ntanganye neIvory Coast ku-Group B. Ukuncokola ke ngesinokulindela ngokuhlwanje sinaye uSaddam Make umlandeli omkhulu wezemidlalo. Masikubulise sikwamkele tata uSaddam ndiyabona uhambi wedwa namhlanje kodwa ke zawuqala thethe nawe namhlanje uwabona ephumelela ngokuhlwanje amaqobokazana asekhaya molo sis molo abalandi ngizocela ngithi I'm a president of Sanaso National Supporters uSofla Huba secretary transport organizer official member so size lapha sizotshela abantu namhlanje akulalwa do or die fanele siwin because sifuna nje win if they lose, we come back, and we don't want that. Asifuna nto manje ngakuthembisa ukuthi namhlanje sibonisa abantu ukuthi ngeWorld Cup abantu bebathi bafana kunama exhibition kune impact but ayikho namhlanje we appealing to abantu bonke beSouth Africa asimeni nganyasi ba support and then namhlanje we want to support two teams so support abafana ukuthi ishaye Burkina Faso 34 point. Ivory Coast sayisupport na ishaye Tanzania kutheni sokwazi ukuthi siwine because Tanzania mangawina and then soba ne problem ukuthi ikhuphuke sifuna nje 4 point. Sine 3 fanele sibene 1. Burkina Faso must fall. Tanzania must fall. Fanele Ivory Coast na South Africa quarter final. That's very important. Funa ukuya phambili namhlanje. Tata uSaddam njengoba nenzile ningabalandeli lapha nibahle kakhulu ibaleke kangakanani inkxaso yabalandeli kwiqela lesizwe xa kunje?
ya yona kahle kade ayimnandanga tasobona simi ngenyawo babuya kuma-radio station, community radio station, ku-social media sikhuluma ukuthi asisapoteni sibento eyi-1 senzela ukuthini abantwana labakhona whatever sisemakhaya labakhona bafanele bazi ukuthi no isapoti ikhona emakhaya senzela ukuthi bonke abantu bala South Africa siyabacela please asimeni nganyawo whatever ubukele TV nefamily yakho ibanale babavumi libonise ukuthi bayawina umthandazo prayer spiritually ezafika kubo because namhlanje umsebenzi omkhulu kakhulu ubutshila kulalwa namhlanje ungalikhuthaza uthini iqela lebanyana ngabatshela ukuthi no number 1 players must respect their job. Players must protect their talent. Tina, we are 12 players. Our job is to support them, not to teach them how to score. They know their job. Our coach, Desiree, she knows what we need now. By us, bonke namhlanje kufuneka EWIN win phela. I-lose asiyifuni, but ukusalayo ngatshela ama-player wethu no, let's go for the team. I've been a sense of urgency, as well as a team commitment must be there. By the room, 7 to coach, I will tell you, no, take over. But for it, you will not play for yourself, you play for the country. Nebet. Sabulela kakhulu ngexesha leni. Yeah, sicela ukucula siphume ngengoma. Ngicela niphi ithuba kwangoku ndivalelise ngalondlela ke soqonqothile uvimba wangokuhlwanje sinikhumbuze zangomso ziza nogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Banyana, ili rata kaufela, dia